Ad nɛemmer l'essence. A tura tella ddwa. Ad nɛemmer l'essence. Mais kfiɣ quand même, hein, yekfa Ḥmed Aberkan, hein. Ala ḍeɛfeɣ, ḥeqq Rebbi, lxaṭer-nwen, ah. Ah, ma ulac lmaẓuṭ, ulac Ḥmed Aberkan. Donc, i lxaṭer akk n Yeqbayliyen i yellan di tmurt, après tout ce qui s'est passé, après akk ayen iɛeddan, ama d anebdu-nni, ama d tamuḥeqranit-agi i yellan akka tura, ama d tilawin icewwaḍen, d tasa n yergazen, d tasa n tlawin i yettwacewwḍen, imi sen-wwin arraw-nsen ar leḥbus, ama d askiddeb di lakul ɣef umezruy n Uqbayli, ama d Iqbayliyen, après ad nehder fell-asen justement, ass-agi ad nehder ciṭuḥ ɣef wigi d-yettbeddayen akka lbuṭ. As-iniɣ nɛel yemma-twen, xaṭer, as-iniɣ nɛel yemma-twen, tcemtem yemma-twen, tcemtem tafamilt-nwen. Wigi d-yettbeddayen akkagi ar lbuṭ n Tebboune, neɣ wigi ttwalin arraw-nsen, ttwalin aytmaten-nsen, ttwalin Iqbayliyen. Ad ten-ttawin ar lḥebs, nutni ad xeddmen, ad ttekkin di lbuṭ, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. De toute façon, lbuṭ ur yettili ara. Ur yettili ara, ixabiten ma teqqimem deg umezruy. Ass azekka, ad teẓrem d acu ara ken-yaɣen. Ur ttwalim d acu d taqbaylit. Leɛnaya n teqbaylit ur tettsemmiḥ ara. Bla Rebbi-nwen ad txellṣem. Yir lɛibad. Akka tura ad d-nuɣal ar wannect-agi. Yak weṣṣiɣ, yak weṣṣiɣ a gma freḥ. Yak weṣṣiɣ, yak weṣṣiɣ a gma freḥ. I zzhu rnu ccḍeḥ, i zzhu rnu ccḍeḥ. Yerra-s-d i wudem-ik taḍsa. Yerra-s-d i wudem-ik taḍsa. Yerra-s-d i wudem-ik taḍsa. Yerra-s-d i wudem-ik taḍsa. I lbaṭel si zik qerreḥ. I lbaṭel si zik iqerreḥ. Ay ttru neɣ acmumeḥ. Yuɛer uɣelli i tnekra. Ass-agi nufa-d ṣṣbeḥ, ass-agi nufa-d ṣṣbeḥ. Ya adrar tiɣilt, ya nmerreḥ. Tafat di mkul lǧiha, tafat di mkul lǧiha. Teẓriḍ, teẓriḍ ma tebna ɣef ṣṣeḥ. Lekdeb ad yettwafḍeḥ. Ad sseɛd nekkni ay nufa. D akal nesɛa, d akal nesɛa ay d rrbeḥ. D dderya-nneɣ ma teṣleḥ, d dderya-nneɣ ma teṣleḥ. Tamurt as-d-tezzi lhiba. Tamurt as-d-tezzi lhiba. Mel-iyi-d ddwa, neɣ zzi-d ɣur-i. Mel-iyi-d ddwa, neɣ zzi-d ɣur-i. Ad ul-iw yebɣa siwa kemmini. Ad ul-iw yebɣa siwa kemmini. Mel-iyi-d ddwa, neɣ zzi-d ɣur-i. Mel-iyi-d ddwa, neɣ zzi-d ɣur-i. Ad ul-iw yebɣa siwa kemmini. Ad ul-iw yebɣa siwa kemmini. Ay nudant wallen-ik i seqsaɣ medden, ay nudant wallen-ik i seqsaɣ medden, ay nnan lmetl-im ur d-yettlal ara, ay nnan lmetl-im ur d-yettlal ara. Mel-iyi-d ddwa, neɣ zzi-d ɣur-i. Mel-iyi-d ddwa, neɣ zzi-d ɣur-i. Ad ul-iw yebɣa siwa kemmini. Tamurt taqbaylit, d ul-iw i yebɣa, a siwa kemmini, ya tamurt taqbaylit. Ay yelha neɣ ala? Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk, wigi d aɣ-d-ittabaɛen. Wellah ma ẓriɣ ma yella yelha ccɣel-agi neɣ xaṭi, parce que ass-agi kan i t-xedmeɣ. Ṣafi waḥed 2 heures-agi meḥsub i ttprépariɣ akk, xedmeɣ-d asefru, xedmeɣ-d akk, nɛas, kul ssedhuɣ ciṭuḥ. C'est un peu difficile, ma tiliḍ thelkeḍ, ad d-tuɣaleḍ akkagi de force, mais ssedhaɣ iman-iw. J'ai essayé, j'ai essayé vraiment, amek ara d, akka ad d-nuɣal ciṭuḥ de force, xas akken neɣli, ad d-nekker, neɣli, ad nekker, neɣli, ad nekker, deg wasmi d-nekker d iɣelluyen, meɛna nettnekkar-d, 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 mazal ad d-nekker. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i aɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan fell-awen. Donc, ad sneqseɣ i win portable-agi, parce que YouTube, llan ugad i d-ixeddmen akka des trucs, beqqun ara, YouTube ur iḥemmel ara, ma t-id-partagiḍ ur beqqun ara. Donc, ass-agi, ay atmaten, iwet udfel di tmurt taqbaylit, d lferḥ d ameqqran, adfel di tmurt taqbaylit. De toute façon, Iɛerbuben ur sɛin ara adfel. Ur sɛin aman, ur sɛin adfel. Ata, nekni nesɛa adfel. Nesɛa adfel, xas akken iqessiḥ, xas akken ur s-nezmir ara, xas akken ur n'a aucun moyen, mais nezmer-as i udfel. Nezmer-as, mreḥba, mreḥba ay adfel. Mreḥba usemmiḍ d udfel, wala ad qeṣṣreɣ d waɛrab, wala ad yi-tcerk ssaɛa d waɛrab. Mreḥba, ssmana usemmiḍ, snat, tlata smanat usemmiḍ, adfel, ddin n Ṛebbi, lmeḥna, wala ad qeṣṣreɣ ssaɛa d waɛrab, wala ad qeṣṣreɣ ssaɛa d ineslem. Ad iḥrez Ṛebbi tamurt taqbaylit. Donc ass-agi d adfel i tmurt taqbaylit, s-iniɣ, vraiment, Tigejda, attan Tigejda, c'est un plaisir de voir ça. Donc, d adfel di tmurt-nneɣ, c'est un plaisir. D afelleq, d afelleq. Ẓriɣ aṭas ad ṣedmeɣ akka tura, aṭas n Iqbayliyen di Fransa, msakit bɣan ad ruḥen, ugaden ad ten-awin ar lḥebs, mais c'est un plaisir. C'est un plaisir ma tettwaliḍ tamurt taqbaylit, issa-tt wedfel. Ur tesɛim ara adfel a Tebboune! Ur tesɛim ara adfel! Ḥaca tamurt taqbaylit i yesɛan les quatre saisons. Les quatre saisons, ccah ya waya! Ya Tebboune, ya Cengriḥa, ya ddin n Ṛebbi yemma-twen yakk, ya lḥukuma, ya wlad leḥram, la Kabylie et la quatre saisons. Nesɛa anebdu, nesɛa ccetwa, nesɛa lexrif, nesɛa tafsut, nesɛa kullec. Kunwi tesɛam iẓẓan, tesɛam ṛṛmel, ileɣman, lmizirya, taxerḍa, ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet. Ya ddin n baba-twen, tesɛam kunwi akkagi? A Karim, tesɛam akkagi? Muqel, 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 muqel a Karim, muqel. Ya Tebboune, ya Tebboune! Ya Tebboune, ya Tebboune! Ussan-agi k-in-hnaɣ s lbaṭaṭa. Donc, ilaq ad teẓrem diɣen takit d yiwet lḥaǧa. Nna Wiza nous a quittés le 5 novembre 2019 à l'âge de 93 ans, sans voir son fils exilé depuis 2008 à cause de son combat. Tagi, Nna Wiza, iḍelli i le 5 novembre, mačči ass-agi, ass-agi aql-aɣ le 6 normalement, neɣ le 7, neɣ ma ẓriɣ. Waqila le 7. Donc, smeḥt-iyi kan i retard-agi, mais maɛlic, Nna Wiza, yemma-s n Ferḥat. Donc, s-iniɣ amkan-im di ṛṛeḥma. Ad s-iniɣ, mmi-m atan gar ifassen n Iqbayliyen, kkes aɣbel, steɛfu di talwit, kkes akk aɣbel akk. Aṭas i t-iḥemmlen, aṭas i t-ittɛassan, aṭas i ibedden ar ɣur-s, kkes aɣbel a yemma. Voilà, dagi ad d-iniɣ, ad d-nernu daɣen takit, yiwet lḥaǧa nniḍen, ad twaliḍ kan, yeɛni, les coïncidences, tmurt taqbaylit. Teẓram akk diɣen takit Nna Ɛelǧiya, yemma-s n Lwennas Meɛtub, diɣen takit c'était presque waqila le 6 nettat, le 6 novembre, donc ad s-iniɣ i Nna Ɛelǧiya diɣen, ad s-iniɣ amkan-im di ṛṛeḥma, Nna Ɛelǧiya, i ɣ-d-isɛan argaz-agi tettwalim akka, Lwennas Meɛtub. Mois de novembre-agi fkiɣ axeṣṣar. Wwiɣ-tent akk, wwiɣ akk timɣarin. Wwiɣ akk timɣarin mois de novembre-agi. Donc, ad d-nernu leḥwayeǧ nniḍen daɣen takit, akken teẓram. Argaz-agi lɛali, daɣen takit, Karim Smaili, le Kabyle, l'acteur associatif est arrêté injustement di Tichy. Le militant de toute cause juste, Karim Smaili, a été kidnappé hier par les forces coloniales algériennes à son domicile familial. Il n'est pas du MAK, non, il est du MAK, l'essentiel d aqbayli. C'est un acteur kabyle. Refden-t iḍelli. Ata. Ur ttuɣaḍ ara lḥal, ma ttawin akka irgazen. Irgazen akk iselḥuyen la Kabylie, ǧǧan-aɣ-d akk la racaille-nni. Daɣen takit, ferḥeɣ s yiwet lḥaǧa, ageffur di tmurt taqbaylit. D lferḥ aseɛdi, merḥba s ugeffur di tmurt taqbaylit, atan ara yekkat, mebla ṣṣalat l-istisqa, mebla ccix lǧameɛ, ttnger yemma-twen. Ma d kunwi ad d-yefken ageffur, ad ẓreɣ, ad ẓreɣ. Ṛṛeḥma Ṛebbi s talwit. C'est un plaisir. A yemma, a yemma, nekkini ɛaceɣ akka aytmaten, ɛaceɣ deg yexxamen-agi iqbayliyen-agi. Les maisons kabyles-agi, ɛaceɣ deg-sent. Lkanun ad yecɛel, isɣaren ad ṭṭeddiqen. Oui, oui. Aṭas ẓriɣ, aṭas, aṭas ara d-sḍemɛeɣ, smeḥt-iyi kan. Rnu-as daɣen takit kra n warrac sont arrêtés di Sedduq. Le 1er novembre i ten-ḥebsen warrac-agi, c'est des petits jeunes, c'est des jeunes, des jeunes msakit. Ula asen-xedmen ttawil, sen-ceɛlen les convocations, et la formation, et les diplômes, et lxedma. Ceggɛen-asen les convocations, ad ten-awin ar lḥebs. Voilà, voilà Tebboune, acu wen-ixeddem ay Iqbayliyen, wa tettbeddayem, ad tettuqamem ayennat-nwen, tettum din, tettum ayen yeḍran di tmurt taqbaylit, tettum times, tettum timerɣiwt, tettum kullec. Ma tettwaliḍ akka iṭeḥḥanen am wigi, iṭeḥḥanen am wigi, wagi tura yuɣal d Nelson Mandela, aṭeḥḥan am wagi tura, abaṭar am wagi d Nelson Mandela, ad d-ibedd i lbuṭ, numéro 5, Nelson Mandela, xemsa Nelson Mandela, Nouvelle Algérie. La racaille am wagi ad d-icbu, la racaille pareil ad d-icbu, ayen amek i s-qqaren, ad d-icbu Nelson Mandela. Ila uqcic-agi daɣen, takit ay atmaten, il faut le découvrir, d afennan, d afennan mliḥ mliḥ. Yexdem une chanson, icki-tt, sliɣ-as zgelli. Ad nuɣal ar yiwen nniḍen, yiwen nniḍen vraiment i nḥemmel aṭas si zik, qui nous a bercé, yenna-d kra lehdur, annect-ilaten, kunwi ahat ur sen-teslim ara, mi ad sen-teslem tura, yiwen ihḍer-d ɣef Lwennas Meɛtub, ihḍer-d ɣef yiwen nniḍen di tmurt taqbaylit, enfin, d yiwen di Constantine i yemḍel waqila. Tettwaliḍ le racisme de l'État algérien envers les Kabyles. Slet-as. 22 juin 61, qui a plongé, à mon avis, l'Algérie, qui était juive, arabe, européenne, dans une espèce de chaos. Si vous pouviez retourner maintenant, là, en Algérie, vous feriez quoi ? Vous iriez sur la tombe de Cheikh Raymond ? Direct. La première chose que je ferais, c'est d'aller sur la tombe de Tonton Raymond. Et après, aller sur la tombe d'un chanteur berbère qui a chanté mes chansons, qui s'appelle Matoub Lounès, qui a été lui aussi assassiné pour d'autres raisons. Et voilà. Mais vous savez, si je suis pas retourné en Algérie, c'est parce que j'avais exprimé le vœu d'aller sur la tombe de Matoub Lounès. Celle de Tonton Raymond, ils étaient d'accord. Mais je pense que le fait d'avoir dit que je voudrais retourner sur la tombe de Matoub Lounès, ça les a refroidis. On vous sollicite toujours pour parler de l'Algérie, vous êtes... Toujours, toujours, toujours. Tfehmem neɣ ur tefhimem ara? Enrico Macias yebɣa, nnan-as ad d-truḥeḍ ɣer tmurt, y a pas de souci. Asmi s-yenna bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer la tombe n Lwennas Meɛtub, d acu s-nnan? Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ, ay Iqbayliyen, ad ken-yawi nnif. Ay arraw n leḥram. Ay ibaṭaren, ad tesmeḥsisem neɣ ala? Si vous pouviez retourner maintenant là en Algérie, vous feriez quoi ? Vous iriez sur la tombe du chef Direct. La première chose que je ferais, c'est d'aller sur la tombe de tonton Raymond et après aller sur la tombe d'un chanteur berbère qui a chanté mes chansons, qui s'appelle Matoub Lounès, qui a été lui aussi assassiné pour d'autres raisons. Et voilà. Mais vous savez, si je suis pas retourné en Algérie, c'est parce que j'avais exprimé le vœu d'aller sur la tombe de Matoub Lounès. Celle de tonton Raymond, ils étaient d'accord. Mais je pense que le fait d'avoir dit que je voudrais retourner sur la tombe de Matoub Lounès, ça les a refroidis. Voilà. Twalam tura ay atmaten? Wagi le gouvernement algérien, teẓram. Kunwi ad tuqam ayen atni iqamum-nwen ad tbeddem i lvuṭ. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Y a pas de vote. Y aura jamais de vote. Ḥmed Aberkan i d-yennan. Mačči d Ferḥat, mačči d Saɛdi. Ḥmed Aberkan, y a pas de vote. Les jeunes, ḥemmlen Ḥmed Aberkan, y a pas de vote. Ulac lvuṭ. Mačči, yerna mačči s teqbaylit ad neqqar. Y a pas de vote. S trumit. Xaṭer puisque kksen tarumit. Y a pas de vote. Akka ara nettmerkay les banderoles. Akka, akka yerna ccah. Y a pas de vote. S trumit. Pour les emmerder. Akka. Y a pas de vote. Ya Tebboune. A waḥed lxabit. Eh oui. Ma bɣa teẓreḍ aya. Eh oui. Tella yiwet tmeṭṭut akken i daɣen takit, tenna-d kra isefra deg yiwet la page akkenni, ur ḥmileɣ ara la page-nni, meɛna ur tt-id-ssekneɣ quand même, f laǧal n tmeṭṭut-agi, tenna-d kra lehdur, vraiment d ayen yessefraḥen, lehdur ay ckiten. Thedreḍ s lḥeqq, wi iḍelmen ddu fell-as. Mugreɣ-d kra akken lxaleq. Yusa-d yetqelleq, yenɛel-iyi-d, susmeɣ-as. Mi yi-d-yeɛna d ay axnaq. Tablust teɛdeq, ma ǧǧiɣ-tt ad ḥeznent tullas. Ufiɣ-d azrem deg ubrid, yerẓa-t usemmiḍ, iɣaḍ-iyi ad as-kemmleɣ. Ṭṭfeɣ-t-id ar lǧib-iw, ḥesbeɣ-t d aḥbib-iw, nwiɣ d lxir i s-xedmeɣ. Imi d-yuki yettjegellib, yenna-d wellah ar d ak-meqqseɣ. A sselṭan, Ṛebbi ad k-yewfeq. Ma thedreḍ s lḥeqq, wi iḍelmen ddu fell-as. Mugreɣ-d kra akken lxaleq. Yusa-d yetqelleq, yenɛel-iyi-d, susmeɣ-as. Mi yi-d-yeɛna d ay axnaq. Tablust teɛdeq, ma ǧǧiɣ-tt ad ḥeznent tullas. Ufiɣ-d azrem deg ubrid, yerẓa-t usemmiḍ. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Isefra-agi, ay ckiten. Ay ckiten isefra-agi. Ilaq ad nekkes axaṭer la musique, ay atmaten, smeḥt-iyi, parce que YouTube ur iḥemmel ara la musique. Tiqdimin, ad nwali acu tebɣa ad d-tini tmeṭṭut-agi. Ad nwali ay atmaten. Ilaq, qqareɣ-ak aqerru n zzit. Azul fell-am a xalti Newwara, tikkelt nniḍen. Azul, anṣuf yes-m. Amek tura d nnuba lqahwa, yak? Tura, ma teččiḍ taɣrifit. Ilaq ad tessegriḍ lqahwa. Lqahwa. Ilaq ad nesqeccuḍ lqahwa deg yesɣaren-agi. Ilaq. Qqareɣ-ak aqerru n zzit. Yerna acki n teɣrifin-nni, ma nnan ciṭ lqahwa n tuẓḍa-agi. Lqahwa. N tuẓḍa. Lqahwa, tɛeqqayt. Tɛeqqayt tissirt n zik. Tɛeqqayt tissirt-agi, si qbel ad d-tas Fransa, wehmeɣ amek i tt-id-smenɛen, taddart akk meqqer ur terɣa. Tagi temneɛ. Lis truḥ-d ad telqeḍ azemmur deg uzaɣar, rɣa taddart imeqquren, iḥuza-tt-id lḥal s azaɣar. Imi temneɛ, mačči i taddart i tella. Wanag ayen kulci yewwa. Nekkni i taddart-nneɣ, ulac akk win teḍra am taddart, am yiɣẓer imeqquren. Nekkni mačči am tikkelt i xedmet labyu, mačči am tikkelt i nerɣa, mačči am tikkelt i. Muqel ziɣ ma tefka-d lqahwa. Ack-itt. Lqahwa n tessirt. Ad as-degdeg, ad as-degdeg, lqahwa n tessirt. Voilà, wagi d gma-tneɣ Ǧilali Ḥamama, ad ttsellimeɣ fell-as, Sina Ǧilali, ḥuddu ḥanu fell-ak. Ur bɣiɣ ara ad k-id-sɛeddiɣ, xaṭer ugadeɣ YouTube ur qebblen ara. Donc, voilà, donc, ay atmaten, ulac lvuṭ. Y a pas de vote. Iṭeḥḥanen-agi akk i d-iweqmen iqamumen-nsen, aṭas i walaɣ n warraw n leḥram, ccmayet, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ah? Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Acḥal yerɣan n tzemrin, acḥal yerɣan n yergazen, acḥal yerɣan n tlawin, acḥal yerɣan n igerdan, acḥal yerɣan n tlawin, teqcicin timecṭuḥin, des jeunes filles, de belles jeunes filles. Ah, am teqcict-nni n At Yanni, belle femme, ddin n Ṛebb, bac ad truḥ ad tezweǧ, ad texdem axxam, tesserɣem-tt. Acḥal yerɣan deg yexxamen, acḥal yerɣan tineqlin, acḥal yerɣan, acḥal yerɣan, acḥal yerɣan, mačči d kra ara t-id-nini, d aɣersiw, lmal akk yerɣa, ama d aṣufaǧ, ama domestique, kullec yerɣa. Ass-agi truḥem, tuqem-d iqamumen-nwen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ar lvuṭ, ar win i ken-isserɣen, ar win isserɣen yemma-twen, ar win i wen-ikksen tameslayt-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen sɣur-i nekkini. A yir zzerriɛa. Mi ad d-yaweḍ wass-nwen, ad d-yaweḍ wass-nwen, ad txellṣem axelleṣ-nni afuḥan. A yir zzerriɛa, ad txellṣem axelleṣ-nni afuḥan. Akken ixelleṣ Ḥmed Uyeḥya, akken xellṣen, akken txelleṣ Xalida Mesɛudi, akken xellṣen akk ad txellṣem. Keččini a bu yezri diɣen. Yewwin, kan t-id-iniɣ, ad wen-d-iniɣ la vérité. Nekkini aɛerbub-nni yemmuten, win i d-wwin akkenni Larebɛa nɣan-t, nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité. Nniɣ-d yiwwas, akka reggmen-iyi-d akk a sidi, parce que tellam teḥmam. Ur teẓrim ara anda tetteddu. Teḥmam. Imi t-id-reggmeɣ, imi d-nniɣ, a wi yenɣan aɛrab, ma tenɣiḍ aɛrab, alufan 10. Ha, iɣaḍ-iken lḥal. Rrxis am winna tewwim-as 3 milliards. Rrxis. Ana, aɛrab d rrxis. Pour moi, un arabe, c'est un rxis. Un arabe, c'est un bâtard. Un arabe, yesɛa ara akk, ur yettraḥ ara akk. D lɛebd. D'ailleurs, lmux-is, ulac lmux, ur yesɛi ara. Tfehmeḍ? Aɛerbub aṭeḥḥan, tewwim-as 3 imelyaren, 220 personnes, a bu yezri, ad txellṣeḍ axelleṣ-nni afuḥan. Ad txellṣeḍ axelleṣ-nni afuḥan. Ha? Aha kan, après, ad k-id-xedmeɣ un live, justement, moins de 25 ans, neɣ moins de 30 ans, keččini i k-ilaq. Tfehmeḍ? Ma ur tt-sseɣliɣ ara, ayen akken i tettawiḍ sdaw uqendur-ik, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. A yiwen ccmata. De toute façon, ussan-agi ad k-id-jebdeɣ, xaṭer walaɣ 3 milliards-nni anda d-wwḍent. 3 milliards-nni ara yettleɛliɛ wergaz, iruḥ ad d-iferreǧ JSK. Ussan-agi ad twalim, yinvesti, sponsori Lmuludya neɣ deg wabɛaḍ les clubs. Yuɣal d amɛellem, s bu yezri, nɛeddi n Ṛebbi-k. Yir ccmata, yir zzerriɛa. Bon, tanemmirt-nwen. Ḥuddu ḥunu fell-awen, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. J'espère iɛǧeb-awen live. Tanemmirt, ḥuddu ḥunu fell-awen. Ad sen-iniɣ akk wigad i d-iseqsayen fell-i, ad twalim, aql-i en bonne santé, aql-i un petit verre de vin, i lxaṭer-nwen, ass-agi, d Côtes, acu isem-is? Côtes du Roussillon. D yiwen i tt-id-ixedmen d akadu. Ad s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-ak. Voilà, tikaciyin nsett-itent, chaque matin nečč yiwet tkacit. La tension attan stabilisée. Aqerruy-iw yelha, ça va, ḥusseɣ-as niqal yettengugu akk tura, ça va. La voix truḥ-iyi, atan tuɣal-d, tuɣal-d ciṭuḥ. J'espère que kunwi akk, kunwi akk i d-ismeḥsisen, kunwi akk i d-ismeḥsisen, j'espère que vous allez bien. Ḥuddu ḥunu fell-awen akkelli. Tanemmirt-nwen. Ttmenniɣ-awen ayen yelhan. Muah! Vive tamurt taqbaylit.